皆様おはようございます。ノルド先生です。よろしくお願いいたします。どっかいテスト、inyong level o yari masyo. Let's have and for Japanese language reading test entitled Yesterday's Incident. So I'm going to have also the English translation. Please be ready guys. Thank you so much. それでは行きましょう。昨日は天気が良かったので、近くの公園へ散歩に行きました。The weather yesterday was good and I went a walk near the park. 公園のベンチで本を読んでいたら知らない人に道を聞かれました。When I'm reading a book in a bench at the park, somebody asked me about the road. その人は地図を持っていましたが、That person is carrying a map but 駅がどこかがわからないようです。It seems that he doesn't know where to find the train station. 私が駅まで一緒に行ってあげました。So I gave that person together going to the train station. その人はとても喜んで、That person is very happy. ありがとうございますと言います。He said, Thank you so much. 誰かを助けることができて、私も嬉しい気持ちになりました。I feel happy of giving help to somebody. I'm also became happy. Next will be a question. 質問。この人は公園で何をされましたか？ The question is, what did you do with this person at the park? Or what have you done to the person at the park? Okay, number one. 知らない人に道を教えました。I gave a directions to a stranger. Number two. 知らない人に道を聞きました。I asked a stranger for a directions. 3. 知らない人に道を聞かれました。A stranger asked me a direction. And number 4. 知らない人と駅へ行きました。I went to the train station together with the stranger. はい、正しい答えは3番です。知らない人に道を聞かれました。A stranger asked me a directions. はい、以上です。どうもありがとうございます。聞いてくれて誠にありがとうございます。また今度よろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。